ha ke fitla mona Kgasong ke fihlile ke re monyanyana haholo ke fihlela matsohong a batho ba tshwanang le bo Ntate Motaung, Mema Motaung le ba bang ba seng ba le siyo kwano Kgasong. Ke le ka fumana tataiso, lerato, mofuthu wa bo Ntate Motaung le bohle ba neng ke fumana ba le teng Kgasong ka nako eo ya ha ke fihla mona. Ke fihlile mona ka 1995. Jwale ke bile le hlohonolo Thabo ka bokgutshwanyane fela hobane ke a tseba hore hona le batho ba bang. Ke bile le hlohonolo la ho sebetsa le motho a tshwanang le Ntate Motaung. Ke motho ya ratang seyalemoya haholo. Ke motho e leng hore ka dinako tsohle ha bua le wena wa mo mamela. And ke motho e leng hore ha ntho e le yona ke yona, ha ntho e se yona ha se yona. And ke motho e leng hore le ha o tla o etsa lenaneo mo o tla o bolella ha ntho e se yona o tla o bolella ha se yona o tshwanetse o etse jena le jena le jena. Ha no ha se yona ebe o tlohella fela. And ke motho e leng hore ha o entse hantle o nka mohala o tla o jwetsa go entse hantle ka ba batle ka mona ka studio hore o entse hantle ka jeno ke ratile ntho e itseng le itseng le itseng. Ke mo jwetsa ka mehla hore if there is one person e ke kgonang hore ke mo mamele hang kgalemela ke hobane ke a tseba hore o tla o kgalemela empa a o bontsha hore ke o kgalemela hobane ke batla o etse jena e seng jena. Wa e utlwisisa. Ke bile le lehlonololo la hore ke sebetse le Ntate Motaung pela hae haholo ka mananeo a mabedi ke a kgolwa. Ke ile ka koptjwa hore ke etse kgetsi ya dimo le yena le Ntate Chomane. Yaba qetellong ke qetella ke setse ke etsa kgetsi ya dimo le yena a le mong. Ke hona ke reng ke ithutile dintho tse ngata. Hona mo ke ne ke sa tsebe letho ke ipotsa hore na ke tlo qala kae. Ke bona o no tseba ha ba kopane ba ne ba tla etsa ntho ba o kopanye hlo wena sebudinyana se setjha o ska tseba hore empa ba ile ba ntataisa ba mpontsha ho fihlela ke be ke utlwisisa ke tseba hore le ha le siyo ke khona ho yema ka pela setjhaba ke etse kgetsi ya dimo. Ka ba le monyetla o sebetsa le Ntate Motaung hape ha lenaneo lena le qala ho bitswa jwale ke nako. Ka ba le monyetla wa hore ke nkuwe mona ke le teng ho Mathi Malodi ho thwe a ko sebetse le Ntate Motaung lenaneo ke lena re qala re jwale ke nako. Le Ntate Morobane ke bile le hlonolo haholo ka sebetsa le yena empa ke ne ke sa sebetse le yena ka hore ke a tseba ke tswa ho Mathi Malodi ke sebeditse le yena ke re ke batla ho ithuta ho feta ka moo ke ntseng ke etsa ka teng hobane ke motho ya nang le boitsebelo ke motho e leng hore ka dinako tsohle o tla ka a o ruta hore lenaneong o tle ka dintho tse ntjha tse mo mamedi a sa di tsebeng. Jwale nka re ka bokgutshwanyane Thabo Ntate Motaung ke motho wa mofuta hae a le mong. Modimo re file motho eo ke nahanang hore ha se motho ya re ka mo lebalang ha bonolo. Dintho tsa re etseditseng tsona, dintho tseo a ntseng a re etsetsa tsona, karolo ya hae mosebetsing wa rona wa letsatsi ka leng. Jwale ka ha ke tshwa ke motho a etsang hore o mamele radio o sa rate kapa o rate hobane o tla o letsetsa le ka mafelo a beke a rena o no mametseng eo o itse tjena le tjena wa swaba le wena ha o nahana hore ke ne ke sa mamela radio ka nako eo ka nako ngwe se ke tsaya fela sebata ke sa utlwa lo motho eo rena o ntsa reng empa ka hodima tsohle ke rata o leboha Ntate Modimo ka bophelo ba Ntate Motaung le ho ba le rona kwano tshebetsong re sebetsa le yena mmoho. Ntate Motaung re a leboha. Ntate Modimo re file mpho e kgolo ka wena. Motho ya lerato le ha ka ba kwata ha kwati ho ya kae o sa khutletse